Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Къамел дӀадодале хьалха, ас дог доху хӀора вай ваша, хӀора вай йиша хӀара къамел даржадаре вовшийн. ХӀунда аьлча лелаш долу са хилар дуьхьа. Хьо а, со а маьрша хиларх а, хӀокху цамгаро, хӀокху балано хьийзош дуккха а адам ду вай. Ас дог доху ницкъ ма-кхоччу хӀара къамел вовшийн аша даржадаре. Хьо бахьана долуш кхечунна пайда хила магара хьоьх. Тахана вайна хууш ма-хиллара, буса лийча тӀедоуьйтуш долу гӀенашкаро хьийзош дуккха а адам ду вай. Хийлаза, кӀирнах кхузза доьазза гӀан гуш верг хуьлу вайна юкъахь, я хӀора буса гӀан гуш верг хуьлу. Ткъа тахана цхьаболчеран ницкъ ма ца кхочу Ӏуьйранна хьалагӀеттича а лийча. Я шийла хуьлу. Массеран аьтту ма ца хуьлу Ӏуьйранна хьалагӀеттича, хӀора Ӏуьйранна лийча йиш ца хуьлу массеран. Тахана вайна хууш ма-хиллара, ницкъ кхочуш вац массо а оцу тӀехь. Цунна хала хуьлу, ткъа цхьаволчо шен Ӏуьйранна лийча йиш ца хиллера олий, шен лийчар тӀедоуьйтуш долу гӀан гина олий, шен Ӏуьйра ламаз дуьтуш верг хуьлу. ХӀара соьгахь долу миска гуш дуй хьуна, чёрный камень олуш долу миска ду хӀара. ХӀара духкучарна дика дойзу хьуна хӀара, башха хаза хьажам яц хӀокхунна. Муьлхха и лийча тӀедоуьйтуш долу гӀан шена ган ца луучо, буса ша дӀавуьжучу хенахь шен дерзина дегӀа тӀе мел хьаькхна дегӀа тӀе хьокхийла. Оцу буса Дала мукъалахь цунна и гӀан гур дац, я цунна герга жин хир дац. Иштта, и гӀан ган ца лууш болу вай йижарша, лийча тӀедоуьйтуш долу гӀан ган ца лууш болу йижарша, шайн дегӀа тӀе мел хьаькхна и хьокхийла буса дӀадуьйш. Оцу буса царна, Дала мукъалахь, лийча тӀедоуьйтуш долу гӀан гур дац царна. Цунна герга я жин хир дац. ХӀара вай таллам бина хӀума ду ас шуьга дуьйцуш дерг. Ас дог доккху, хӀара къамел аша даржадаре. АллахӀе ас доьху массо а цомгуш верг цу баланех хьалхаваккхар. АллахӀ оцу тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.